Ghâ'-ongghâ'ânna powa. Bhidhâna. Mon sè ta' anyar bânnè anyar. Dâ' iyâ namanya kretek gina. Enteng, dâ' iyâ. Tuh, pertama itu totok. Yè. Kan spion obâ seperti spion Supra. Yâ, mon kontak, yâ tetep dua, yâ kan ori kan. Mon sepeda ori. Assalamualaikum, guys. Another one. Abit ta' aproduk è YouTube. Surprise. Arapa kan aku mè' abit kèra ta' muncul-muncul. Ko' nyarè sepeda kan aku sabbhân. Yuh, kan ko' abit ta' muncul dep. Engko' sè ta' ngombâr bânnè neng dâremma tarètan nyarè engko' rè. Ya, mon dulu kan pecinta Vario, dâ' iyâ Vario tos saghâmi'. Mulai bâlâmbâ, bilâ keluaran Vario terbaru, tetep ko' andi' dâdâ kadhibi' sè Madhurâ, dâ' iyâ. Orèng adâ' neggu' tarètan ko' neggu' kadâ'. Enjâ' kèra-kèra fakta. Ta' parcajâ tanya ka orèng lar-lar kakè. Kabbhi sabâdâna. Lambâ' engko' mulai dâri taon 2000 pertama, 2013, 2014, sampè' 2023. Ko' pagghun dâdâ kadhibi' dâ' iyâ. Pertama, orèng sè mellè bilâ bâdâ taon Vario tos saghâmi' sè warna mèra. Pagghun sè tan mèra engko' suka. Tetep ko' orèng pertama sè ngoleksi kadâ'. Dhâddhi tidak ketinggalan info. Dhâddhi engko' rè setiap taon pagghun ngelek-ngelek Vario dâ' iyâ. No'-ngono'. Jhâ' tarètan model terbaru. Ini model terbarunya tahun 2022, 2023. Nih keluar tahun 2023. Produknya ini tahun 2022, dikeluarkan pada tahun 2023. Nah, ini waktu yang 2021 dan 2019 semuanya ada di sini. Ini aku pernah dulu orang pertama ini. Dari sini aku ngoleksi pertama dia. Mèna kana banyak komen. Ya, perhatikan dulu. Sebelum engko' nge-review dia, apa bhidhâ bân taon sè tapongkor? Apa sama, apa padâ? Iyâ. Dhâddhi bi' ko' kapaddhâng apa sè bhidhâ, mon bhidhâ, mon bâdâ bhidhâ, apaan sè bhidhâ bân sè taon tapongkor? Tapè ngecas, ya. Lebbiyan kowat bân HP biyasa. Bân ngecasna HP. Arèya mon HP ngecas 2 jam, arèya palèng setengah jam mon rèya. Kor odi'in. Oh. Lebih kuat dari colokna ka anu, ka listrik, bân HP, dâremma casna HP. Lari lebih kuat, pokokna lebih lekkas, yo. Iyâ, bhidhâna. È tang postingan Facebook rèya. Tang postingan Facebook rèya, kan banyak komentar, ta' parlo ko' jawab bentar komentar. Bâr sè oca' ramè ta' mellè PCX lo. Dullo mè' ta' mellè PCX, otabâ NMAX, otabâ apa. Saporana tarètan, engko' bânnè mungkin jhâ' padâ bânnè kèng ta' mampu. Lakar kèng larangan PCX. Kèng engko' ta' suka mon motor rajâ. Seperti NMAX, PCX, saporana. Khusus engko' kadhibi' laèn, ta' senneng. Dâ' iyâ. Beat pun ko' ta' senneng dâ' iyâ. Mon pelan kènè' dâ' iyâ. Dhâddhi apa ora? Engko' suka Scoopy. Scoopy sakalè, kèng san-mèsan la Vario tok, satos saghâmi'. Otabâ la Scoopy sakalè dâ' iyâ. Nyaman, dua ini kan ko' cocok. Arapa mon laèn jiyâ ko' ta' cocok. Mon Beat kènè' ghâllu. Mon Scoopy nyaman ko' mertema ngarasaèn. Iyâ. Kèng polana poro la san-mèsan rèya bâlâmbâ dâ' iyâ. I'm a snake. Sajân kana mon sè anyama PCX, otabâ NMAX. Shut your bitch ass up! Bilâ jangankan mellè, bâri'-bâri' engko' ta' endâ'. Apa to' coma mellè mobil sawah, bang, brang, bang. Cok misal to ka parkir, bang, brang, bang, bro. Entar ka tapang, ka pasar, bang, brang, bang. Tepo orèng, seumpama ru kaburu, kayak jero kaburu. Wah, menara. Mon arèya tarètan. Surprise, motherfucker. Mon arèya tarètan simpel, rajâna seddheng. Rajâna seddheng. Rajâna seddheng. Nyaman tarètan. Buktèyaghi ya. Soghâ ghâghâ pas untuk ala santri seddheng sarèya. Yembong rajâ ghâghâ soghâ sadek, sadek. Sadek berjugâ. Buktèyaghi, kè, nyoba rè. Mon ko' ghi' ta' toman ghibâ ka Ketapang otabâ Nyotes, mon èro bâtal mertung, ko' dâdâ kadhibi', tarètan. Bânnè kèng sombong, tarètan. La tao dhibi', ka? Apa sè sombongngaghi, mon untuk rèng mèskèn, rèng katèndhi, tarètan, ngandhâri palèng mahal, palèng rajâ. Dhâddhi ko' selalu bersyukur nyaman mon ngandhâri, ya. Mon ngandhâri, tarètan, andi' tao dhibi', kèng bersyukur dâ' iyâ. Mon padâ orèng-orèng sè mobil. Andi' Avanza, andi' apa jâ? Andi' Fortuner. Andi' rèya, tapè Pajhâlânna ta' sokkor. Kenapa ora polè orèng soghi-soghi, bânnya' ghi' bâdâ sandhing mobil iyâ. Ah, ta' bersyukur, mungkin ta' bersyukur. Mon engko' ta' bersyukur. Andi' ngarep jhâ' bersyukur. Kapan polè mungkin ngalar, tapè adâ' kadhibi' engko' neggu'. Adâ' iyâ ghâllu. Kapan lo bersyukur, jhâ' ghi' ngarep bânnya' orèng sè neggu'. Mon sè tadâ' ghi' na. Engko' kadhibi' sè neggu'. Lo lè saminggu dâri engko' ra, mon arep keluar. Anyar lè keluar. Jhelghung tarètan. Adâ' ghi' na. Tamun kita, adâ' karo engko' kadhibi', èjhâlling bi' orèng. Bilâ, ya orèng jhâlling kabbhi. Anu, adâ' neggu' engko' neggu' adâ' kadhibi', adâ' ghi' na. Pas kècè' akhir lon rebbhâ palèng sè bânnya' nakal. Tapè kor langkong neggu' adâ' tarètan. PCX bân Emi bi' engko' kabâlâ ta' osa, maksudda ta' senneng ko' dhiyâ kèna. Jhâ' ghi' min-komen dhiyâ, bânnè kèng ta' mampu, mampu. Kèng ta' senneng. Dhiyâ rajâ ghâllu. Adhu, mènè mobil sakalè. Adâ' paèdana sè nèng kèna. Wah, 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 apa? Bilâ ko' nyaghi ka tang sapopo, mellè PCX ko' nyaghi, Kak, Kak, aku dâremma, Kak, mellè PCX, Kak. Lebur, kasta, Lè', kor ollè saminggu salebur, Lè'. Kèng peran, arep ko' mellè PCX, Lè'. Kèng langko' noro' napso, Lè'. Napso orèng ternyata, Lè'. Kapan la neggu' PCX, kasta bân en, kasta sabulân ko', Lè'. Terro apa ghun sè terro nèng arèya, Lè'. Lebur pa' arèya tangè, Lè'. Serra apa, Lè'? Seddheng ro embong celleng ghâghâ apa polè ala-ala santri asar tas kènè' asar. Enga' tao sapa kè' calana kana. Mon nganrep palèng ghâghâ asarongan. Asarongan parapi, pas atasân celleng pakènè', pas koca' pakai kacamata. Wuh, ijâlâ billahi. Wuh, perjaka, Lè'. Ngan naghârâ, no. Jauh, ku tetep fakta. Dah iya. Terus ya, oke. Kita bikok pojok kabbhi. Buru tang sapopo sè ngoca' kita mari ya, kan ngoca' dhiyâ. Kasta, Lè', engko', Lè', mon Lè' kasta, kasta kapan lo bro, Lè', seminggu, kan. Bener ongghu, kan. Engko' jâgâ bener sebenarnya ini berpikir kasta. Pora-pora jâgâ, aduh, tadâ' apa itu, kapan podi ora, podi ora. Ah, apa sih, kok engko', mon engko' jâ, ya. Wis, ta' osa min-komen, ta' osa min-komen, jâ' orèng ta' mellè rèya, ta' osa ta' ngarep engko' jâ. Ta' senneng ko' kèng ta' lebur. Yuk, mayu, setia, setia tarètan, yuk, kameramen, kameramen Salman nangis kena kuning pokok condong dulu, kurang ipagudito kamera. Yuk, kameramen, dan apa jengok? Kita harus tahu reviewnya yang terbaru. Apa yang paling beda? Kita ke sini dulu. Sè laèn. Mumpung arèya. Yuk, kita jengok. Pertama, bhidhâna dâri ya, kada. Pertama, bhidhâna apa kana? Bân sè lawas. Bân sè taon 2020 atau 2021, 2019, 2012. Mon sè taon 2012, 2012, 2019, 2020 rè. Agak padâ anuna. 2021 padâ kabbhi, dâri padâ, bentukan padâ. Arè bhidhâ. Pertama dâri totok. Yeh, pertama dâri totok. Lihat, lihatkan. Dâri dia udah lalaèn. Lalaèn kan. Nomor 2 dâri spion. Spion, spion obâ seperti spion Supra. Enga' din Supra 125 atau Supra S, apa dia dengan Supra X dah ya. Laèn kan, kènè' dah ya, jâ perhatian. Kènè' ta' rata tèngghi ta' bang-barang bâdâ rèya. Pas rokan lah dengan din Supra kan bhidhâ dâri spion. Terros sè nomer tello' bhidhâna bânnya' tarètan bhidhâna. Ban. Sè nomer tello' alias sè kapèng jhuli bhidhâna ban. Tetep bhidhâ, ya mon para anyar kena ban kita luang bulunnya. Ini apa ya? Rèng-pèrèng. Rèng-pèrèng apa nyamana kena? Tahu apa nyamana? Kan lebih banyak bhidhâ di kok jeling akhir. Arèya nyamana lang-salang atau apa ta ya? Cakram. Duh, ya Allah, cakram. Udah ada bhidhâ bân sè lambâ', ada. Mon sabbhân bunter, tèngghi dâlem, tèngghi di bhidhâna. Terros dâri raca. Kameramen paghânteng. Raca, raca lalaèn, balok lalaèn. Mon sè anu la padâ kabbhi sè taon 2012 sampai 2021 padâ kabbhi racana. Karo kapan 2023? Ini sudah bhidhâ. Bâdâ rèya. Apa lah maksudnya? Alap-selap. Aca-peca. Abâng-lobâng lah. Lah, bhidhâna ya. Bhidhâna sè model terbaru udah banyak bhidhâ. Terus selanjutnya dan nak kameramen. Selanjutnya rèya. Rèyana biyasa mon sè tapongkor, sè kapèng sè tapongkor, rèyana celleng kabbhi, ta' celleng, roh kabbhi. Arè mi, arè, mon sè rèya jâ, ipamèra. Ipamèra potè, ipamèra potè, pamèra. Ya, perhatiakin, bhidhâna. Terus, ya mon kontak, ya mon kontak tetep dua. Ya mon kontak, ya tetep dua, ya kan ori kan. Mon sepeda ori, kakè mulai sepeda tarètan jhilingngaghi, sing dâri kontak. Bilâ kontak berrâ' berarti ori. Bilâ kontak bertulis neng arèya, nah, berarti sepeda ori. Dâri dealer, dâ' iyâ, bânnè obâ'ân, bânnè KW. Dhâddhi tè-ngatè tarètan mulai sepeda. Dâ' tan-tarètan mulai sepeda tè-ngatè. Iyâ bânnya' sè katora, disa-disa dimma, disa tarètan katora bânnya'. Polana sè bânnya' sepeda sula, sepeda anyar, 2020 ya bâ' kabbhi, berarti sè taon 2012 ya bâ' 2021. Puh, kejâ' bâdâ kena mon dagang sè ta' jujur, ya. Tè-ngatè mon mulai ka dagang sè jujur. Dâ' iyâ, mereka kok mereka showroom atau mellè dealer. Ollè seminggu. Ollè seminggu rèya. Ollè seminggu, itu mengko majhâlân ka Jelgung. STN. Kata manunggu PKB seminggu, PKB keluar. Ya, STN ada. Mejok. Arè bisa ka Sorbhâjâ, tarètan. Perbhidhâanna apa sè bundhina, apa sè bhidhâ? Mon sè taon 2022, arè asli kabâlâ, ya, karena orang taon 2020, taon 2022 akhir. Berarti pas keluar langsung taon 2022. Jadi plat nomorna, plat nomor ya, tarètan, ta' dâri abit kena. 5 taon aghi' ya. Mon matè, mon perpanjang. Jadi, entar ka Sorbhâjâ kè, entar ka Malang, satèya bebas. Nih, perhatian, perhatian. Mon sè keluaran plat nomor sè keluaran taon 2023, satèya otabâ sepèda bilâ keluar dâri dealer taon 2023 sè keluar sepèda ghellâ', tetep pagghun 27. Èdinana 27, ya kan? Dâ' iyâ. Kena 7. Dâ' iyâ. Pokokna perbhidhâanna bânnya', tarètan, dâ' iyâ. Man! Dâ' iyâ, jhâ' salah. Dâ', tidak boleh dibohongi. Ini nih yang paling wajib diketahui nih. Dâ' iyâ, mon ngara ta' bisa sulap, tarètan. Dâ' iyâ, rowa. Jhâ' engko' anyar ngala' dâri showroom dealer, ya. Enjâ' ta' ngredit langsung. Oke, cuma perapi kabin kurang seminggu aghi' sè keluar resmi, tarètan. Dâ' iyâ. Mon rè padâ, padâ, padâ. Ya padâ, kè, cuma obâ'ân sirit. Sirit. Kadhâng bânnya' obâ sirit, bhender sirit obâ kabbhi. Spion bânnya' obâ. Iyâ. Iyâ, padâ pagghun. Bânnya' obâ. Arèya padâ. L, plat nomor L, engko' ngala' showroom Sorbhâjâ. Keluaran anyar, bhidhâna dâri buka bungkos, sè lèr bi' ko' kèngèng buwâng. Todus orèng kan mellè karongan, engko' mon temmone karongan, produk karongan. Dâ' iyâ napa? Nah, mon anyar, ghâ-ongghâ'ân napa? Dâ' iyâ, bhidhâna. Mon sè ta' anyar, bânnè anyar. Dâ' iyâ namong ngakrethe' ghina. Mon nyèn cakram ghi' ngakrethe', mon nyèn rèya, jè, ngakrethe' ghina, tarètan. Dessa man, toron man. Tekad, tekad. Wah, dâ' iyâ na. Mipah osom lèri yang ko' heran. Mipah kèng osom. Mipah kèng, duh, jhâ' tang kamera sibuk sebenarnya, tok. Ini petornya ya. Ngakrethe'. Kapan padâ kita nak? Wah, billah. Kapan yang kemarin ya? Pak, kapan padâ ya? Tenang, mon sè abit setahun sabbhân. Bro. Abot candheng jhubâ'. Jeng, èdheng. Iyâ, iyâ. Iyâ, tarètan. Itu pertanyaan sè baru, bi' Wedheng. Pèssè, pèssè, jhâmanna orèng ghilâ. Pèssè roma, roma, èbângon nap-ngernap potè. Pèssè, pèssè, satèya orèng mabu' pèssè bringsang, posang, sampè' ka Malaysia polè. Kon Bu Nur la abângon, kon Bu Iyam èanam, bun Om Riyah bân bi' roma ampon ngalè cakar ayam. Mangkembhâr la kèrèman, sebulan udah gajian, madâteng bâto bessè, bâta pasèr bân semmèn. Bâdâ asèkot pendopo, bâdâ sè model L. Bermacam-macam bentuk perumahan Madura. Mon tang roma pagghun tabing perrèng, bubunganna mèrèng. Mon tatangghâ romana mantèrèng, rèng.